Á fánanum okkar er hauskúpt og bein, við siglum um allan heim. Til eyju við komum og förum í land, finnum þar fjársjóðinn grafinn. Vil vera sjóræningi. Hóhó! Rópaði litla prinsessan. Ég er Sunna sjóræningi. Þetta dattin í hug eftir að hafa teiknað frábæra mynd af sjónum. Hún fann sér oddkvassaraklíf til að nota sem sverð og skellti bangsa á öxlina. Þú ert fýnn pákökur, gíraffi, sagði hún. Litla prinsessan leit á myndina til að athuga hvort eitthvað vantaði enn. Geti ekki verið sjóræningi að þess að hafa sjóræningi hatt? Það gengur ekki, gíraffi. Allir upp á dag, hrópaði einhver fyrir utan. Litla prinsessan kíkti út og kom auga á flotaforingjan. Hann var að minnsta kosti með almennilega sjóræningi hatt. En flotaforingin var tregur til að láta hattinn af hendi. Ó nei, sjóræningar eru svo ægilega skepnur, volaði hann. Hlýða aldrei nokkrum sköpuðum hlut. Litla prinsessan hugsaði málið stund, en brosti síðan breytt. Ég lofa að verða ekki voðalega slæmur sjóræningi. Þá lét flotaforingin undan. Hattinu fína var tilt á höfuð prinsessunar. Þetta er sko flottasti hatturinn í öllum sjóhernum, sagði hann. Láttu hann aldrei úr augsýn. Takk fyrir, sagði prinsessan og brosti. Eftir stutta stund skottaðist prinsessan hallargarðinn. Ef hún ætlaði að vera sjóræningi, þá varð hún að fara eins langt frá tjörninni og hún komst. Hvíslaði hún. Ég heiti Sunna sjóræningi og ég ætla að verða alveg voðalega vondur sjóræningi. La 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 la. Sönglaði þjónustustúlkan leið og hún hengdi upp konunglega þvottinn. Litla prinsessan glotti og faldi sig svo á bak við tré. Leið og þjónustustúlkan sneri við henni baki. Sett hún nokkuð óvænt í þvottakörfuna. Það var komin tími til að haga sér eins og sjóræningi. Þjónustustúlkan beygði sig niður eftir sokk. Ó, froskur! Hrópaði hún upp yfir sig. Prinsessa! En læðisþjófurinn var þotinn á brott. Litla prinsessan ákvað að stríða kokkinum næst. Hún læddist inn í eldhúsið og hrópaði svo, bú! Kokkinu brá svo mikið, hann sprautaði óvart kremi yfir alla verðlunina kökkuna sína. Enginn í konungsríkinu var óhultur. Litla prinsessan dreifði tindátum hersauðingjans alla hallargangana, en henni var alveg sama. Hún var Sunna sjóræningi. Þegar prinsessan komst út, rakst hún skóflu. Aha! Ég er Sunna sjóræningi og ég er í fjársjóðsleit, tilkynnti hún. Litla prinsessan leit á hann í holuna sem hún hafði grafið. Þar var engin fjársjóður. Í sannleika sagt sá hún ekkert nema slímugan ánamaðk. Ég veit! Hrópaði hún upp yfir sig. Sjóræningar grafi ekkert eftir gulli. Þeir stela því. Það var komin tími til að leita að fjársjóðunum í konungshallinni.
Hersöðingi var einmitt að segja flotaforingjanum frá uppátækjum litlu prinsessunnar þegar hún kom askandi. Eruð þið þarna? Kallaði hún. Ég að koma til að stela gullin ykkar. Flotaforingjanum fann skynsamlegast að fela sig í sefinu. Hér ekki nokkart gull, tautaði hann. Afsaka mig, ég ægilega upptekin. Litla prinsess andorpaði. Ég get ekkert verið sjóræningi án gulls. Prinsessa, það komin hádegismatur, hrópaði þjónustustúlkan. En ég að leita gulli, mótmælti prinsessan. Jæja þó, þú getur verið gulli að koma inn með mér. Litla prinsessan sneri hjólinu fýlulega við. Ég vissum að alvöru sjóræningjar gera aldrei eins og þeim sagt. Flotaforingin og hersöðingin byðu þar þegar sjóræningin var úr augsýn á þríhjólinu sínu áður en þeir skriðu út úr sefinu. Halló, elskuna mínar og landkrabbar! Ég Sunna sjóræningi! Rumdi í prinsessinni þegar hún stormaði inn í stofuna. Halló, litla spons, sagði kóngurinn. Þvoðuður hendina hjarta mitt, sagði drottningin. Litla prinsessan hristi hausinn og settist niður. Sjóræningar eru óþekkir og þeir þvo sér aldrei hendurnar. Þeir borða bara almennlegan sjóræningamat. Kóngurinn og drottningin litu hvort á hana og kölluðu sig hann kokkinn. Gjörðu svo vel, sagði kokkurinn með tilþrifum. Alvöru matur fyrir alvöru sjóræningja. Litla prinsessan hristi sig. Já. Rá fiskistappa, mælti drottningin. Kokkurinn kom inn með að nýju með tvo skammta af girnilegum pilsum í kartöflumús. Nom, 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 umlaði kóngurinn og byrjaði að borða. Ég ekki viss að mér finnist sjóræningamaturinn góður, sagði litla prinsessan með fýlu svil og gírafi var alveg sammála. Eftir matinn samþykkti þjónustustúlkan að fara í sjóræningjaleik. Við skulum sigla höfin blávinkona hring eftir hring. Litla prinsessan brosti út að eyrum og kinkaði kolli ótt og títt. En fyrst verðum við að spúla lestina, sagði þjónustustúlkan. Að spúla lestina var ekki það sem litla prinsessan kallaði sjóræningjaævintýri. Gera sjóræningjar virkilega svona, spurði hún. Það held ég nú, svaraði þjónustustúlkan. Sérstaklega þeir sem eru óþekkir. Litla prinsessan forðaði sér út í garð leið og hún gat. Ég heiti Sunna sjóræningi, eigum við að grafa eftir fjársjóði, spurði hún garðyrkjumanninn. En eftir 10 mínútur gafst litla prinsessan upp. Þetta sko ekki sjóræningjagull, þetta eru kartöflur. Og þær eru gull í mínum augum, sagði garðyrkjumaðurinn glottandi. Svona nú, ekki nema 4 hjólbörur eftir félagi. Litla prinsessan hendi skóflunni frá sér. Ég hætt, þetta sko ekkert fjör. Ekkert gaman að vera sjóræningi, andvarpaði litla prinsessan. Hún tók ofan hatt flotaforingjans og reif af sér augnleppin. Sjóræningjar fá hörmulegar mat og þurfa að strita og púla og spúla og svo klæja með undan leppinum. Það versta af öllu var þó að enginn vildi leika við óþekkan sjóræningja. Það var komin tími til að finna flotaforingjan og hersöðingjan. Litla prinsessan fleytti hatt í flotaforingjans gætilega út á tjörnina. Ég vil ekki vera sjóræningi lengur, hvíslaði hún. Fyrirgefið ef ég var of hræðileg. Flotaforingin tegði sig brosandi eftir hatturum. Það gott að þú ert komin aftur, litla prinsessa, sagði hersöðingin glaður. Í hvaða leik vorum við næst? Spurði flotaforingin. Litla prinsessan klappaði saman lófunum. Ég veit! Sæskrimsla leik! Köttur út í mýri, setti bá sér stýri, úti
er sjóræningja ævintýri.